Praise the Lord, ka·sara ripengrang. Da·aloba anga namgipa Isolni kattako na·simangni mikkangona ra·baenga. Chong·motan ian an·chingni knaronggipa katta ong·a, aro ian kena nanggipa kattaba ong·a, aia on·man·gipa kattaba ong·a. Chong·motan indakgipa kattako na·simang knaengen, Gisik Rongtalgipako champenge agangipako atchi ramasachiba kema ka·jawa ine aganako an·ching knaengenmo. Tadi kema ka·ani donggijagipa pap ine agangen iakomo. Tadi kema ka·ani donggijagipa papara maia uako an·ching da·o nina mo. Matthew odhai 12. Matthew odhai 12 pod 31 aro 32-ko anga poraiatna. Iano indake agana. Uni gimin anga na·simangna agana, manderangni pilak paprang aro kal·stapanirangko watgen. Indiba Gisikko kal·stapaniko watjawa. Aro mandeni Depanteko champenge agangipako watgen. Indiba Gisik Rongtalgipako champenge agangipako a·gilsako ong·chong, atchi ramasachi ong·chong watjawa, ine agana. An·ching iano nikna gita man·gen. Mandeni pilak paprangko watana, watna gita man·anamo. Aro mandeni Depanteko champenge agangipakoba watgenna. Aro pilak kal·stapanirangkoba watgenna mo. Indiba Gisik Rongtalgipako champenge agangipa paprangkode watna gita man·jana ine an·ching iano nikna gita man·amo. To, ia kattakora Jisuara maini gimin aganaha, uako an·ching da·o niangnamo. Maini gimin Gisik Rongtalgipako champenge agangipakode atchi ramasachiba watjawa ine agana, uako an·ching niangnamo. Tadi Matthew odhai 12, ia odhaioniko niode nikna gita man·gen. Matthew odhai 12 pod 22-oni anga poraibatnamo. Ian indake agana, pod 22-oni. Unon kori cha·gipa mikgri aro ku·ma saksako uona rimbaaha. Aro ua uko an·sengataha. Maikai ua ku·ma aganaha aro nikaha. Unon pilak jinma dildil ong·e aganaha, ia mandeni depante ong·ama, Daudni depante ong·ama? Indiba Pharisirang knae aganaha, korirangni pamong Beljebuo pangchakgijade ia mande korirangko a·rikja. Unon Jisu uamangni chanchiako uie uamangna aganaha, an·tangni bobil ong·e dingtang ong·grikgipa pilak songnok gimara, aro an·tangtangni bobil ong·e dingtang ong·grikgipa pilak songjinma ba noksani mande tom·tom dongjawa. Aro Saitan Saitanko a·rikode, ua an·tangni bobil ong·e dingtang ong·grika. Indide uni songnok maidake tom·tom donggen? Aro anga Beljebuo pangchakesa korirangko a·rikode, indide na·simangni dedrang·a sao pangchake a·rika? Uni gimin uamanga na·simangko bichal ka·giparang ong·gen. Indiba anga Isolni Gisikchi korirangko a·rikode, indide Isolni songnok na·simangona sokaha. Aro skang bilakgipako kajaode, uni noko maidake nape uni gamko ra·sekna ama? Kaosa uni nokoni gamko ra·sekgen. Angming ong·pagijagipa angko champenggipa ong·a, aro angming chimongpagijagipa satdegala. Uni gimin anga na·simangna agana, manderangni pilak paprang aro kal·stapanirangko watgen, indiba Gisikko kal·stapaniko watjawa. Aro mandeni Depanteko champenge agangipako watgen, indiba Gisik Rongtalgipako champenge agangipako a·gilsako ong·chong, atchi ramasachi ong·chong watjawa. Anga Matthew odhai 12 pod 22-oni 32-ona kingking poraie mesokataha. Iano an·ching nikna gita man·gen, maini gimin Gisik Rongtalgipako champenge agangipako kema ka·jawa, watjawa ine Jisuara aganaha. Uko an·ching niode nikna gita man·gen. Iano kori cha·gipa aro ku·ma mikgri saksa mande dongachimmo. Jensalo Jisu ua mandeko Isolni Gisik Rongtalgipani bilchi an·sengataha, manderangara da·ode mekana aiao inmanjok aro dildil ong·pilaha. Indiba Pharisirangara da·ode merakana manderang aiao inmanpilenga, dildilenga, indiba Pharisirangde da·ode mekana kal·stapesa aganengahana Jisuko ianomo. Bebe ra·jana Jisuni healing ka·aniko. Bebe ra·jana Jisuni iano kori cha·gipa mandeko rikgalataniko, ku·mako aganataniko, mikgriko nikataniko bebe ra·jana. Aro bebe ra·jaimina da·ode mekana pod 24 agana. Indiba Pharisirang knae aganaha, korirangni pamong Beljebulo pangchakgijade ia mande korirangko a·rikja. Korio pangchakesa Jisuba merakana Beljebu minggipao pangchakesa korirangko a·rikenga ine kal·stape aganengana. Uni giminsa ia gimikko an·ching poraiode nikna gita man·gen mo. Ia poraiode nikna gita man·gen. Angade korio pangchakgipa ong·ja. Anga korio pangchake rikala ong·ode, anga apsan dolni mande. Kori koriskako a·rikgenma ine Jisu iano answer ka·enga. Indiba anga Isolni gisikchi korirangko a·rikode, aro na·simang uko bebe ra·gipa ong·ode, Isolni songnok na·simangona sokaha ine aganenga Jisu iano. Uni ortode an·ching nikna gita man·gen. Iano Jisuni aganani miksonganide, Jisu ia koriko mai bilchi a·rikataha, Gisik Rongtalgipani bilchisa. Uni giminsa Gisik Rongtalgipani bilchisa Jisu iako a·rikani gimin, Jisuni ia kori a·rikako namnikjae aganenggipa Parisiarangara, da·ode merakana Gisik Rongtalgipani kamko kal·stapa gita ong·ana. Uni giminsa da·ode indake kal·stapgipa mandede merakana atchi ramasachiba kema ka·ako man·jawa ine agananiko an·ching nikna gita man·gen. Uni giminsa kenbeanide nike ong·a ripengrang, anga agana gita sikenga. An·ching na·a je denomination-niba, je ma·malniba ong·china, Jisu Kristoni bimungo Isol Gisik Rongtalgipachi je mandeba korirangko rikalenga ong·ode, mo, ua rikalgipa mandeko abijabe agannabe, matnange agannabe, chonnike agannabe, haida. Na·a uako mikbue matnange kal·stape agangipa ong·ode, haida Parisirang gita ong·naba gnang. Uni gimin kenbeani ong·a ripengrang. Uni gimin je mandeba, je ma·malniba, je denomination-niba ong·china, Jisu Kristoni bimungo korirangko rikalenga ong·ode, uamangko mikbunabe. Mo, uamangko matnange agannabe, batesa support ka·bo ine angade agangen. Maini gimin korikoha rikalenga ong·ode, Soitankosa rikalenga. Jensalo Soitanko rikalgen, koriko rikalatgen, Jisuni bimungo, mo, Isolni songnok unode re·baskagenna. Pod maiba 28-o agana. Uni giminsa da·ode merakana, an·ching nirike aganna gita nangjane. Kori rikalenggipa manderangko, mo, je manderangan mandeo nape dongenggipa korirangko, namgija gisikrangko rikalatenga, uarangko matnange aganpanabe. Maini gimin Sastro agana kenbeani ong·a, iako nirike matnange aganahode. Maina manderang an·tangtangni bilchi, an·tangtangni changa sapachi, power-chi dakjaenga. Isolni Gisik Rongtalgipachi Jisuni bimungosa dakenga. Uni giminsa batesa kusi ong·bo, batesa support ka·bo, batesa indakgipa manderangko an·ching A·chik jatrangkoba nanga. Ne, batesa na·a an·tangba anga an·tangba uako dakna gita nanggen. Jisuni bimungo. Maina an·chingna agana, Mark odhai 16 pod 16-rango, 17-rangko poraina nikna gita man·gen mo. Re·angbo na·simang pilak jatrangko sninggipa dakbo ine Jisu agana, pod 15-rangko porainode nikna gita man·gen. Aro bebe ra·gimin baksa ia chinrang ja·rikgen, uamang ang bimungo korirangko a·rikgen, uamang ku·sik gitalrangko agangen. Aro pod 18-ko bon·kamgako poraide nikna gita man·gen. Uamang sagiparangni kosako jak dondapgen, unon uamang an·senggen inesa sea Sastro. Uni gimin ka·sara ripengrang, an·ching batesa ia Jisuni agangipa kattarangko dakna gita nanga. Ia kattarangko knachichi, nisoanichi, Isol nang·na bang·bee patichina. Aro ia kattarangchi na·a patianiko dakchakaniko man·a ong·ode, sakgipinrangnaba uiatani gita, ma·siatani gita ka·sapae share ka·bo. Isol bang·a patichina.